Yo. تلبون. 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 سكيبان. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Skipa. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Tilbú. Já. Já. Skipa. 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 Hver þar? Skip something. Atrás. Skipa. Ég, já, something. Atrás. Til orustu slag. Hver þar? Já. Skipa. Hver þar? Já. Skipa. Tilbú. Já. Já. Tilbú. Tilbú. Já. Skipan. Hver þar? Já. Satt. Satt. Atrás. Skipan. Tilbú. Skipa. Ha.
Telugu. Skipan. Hver þar? Já. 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 Skip. Já. Já. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Tilbúin. Hver þar? Já. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Tilbúin. Já, já, ég vi. Atrás. Já, ég vi. Atrás. Skipa. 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 Já. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já.
Tilbúð. Hver þar? Já. Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Skipan. Hver þar? Skipan. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Skipan. Skipan. Já. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Já. Atrás. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Hver þar? Já.
Já. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Hver þar? Tilbúð. Já. Hver þar? Já. Hver þar? Hver þar? Já. Já. Tilbú. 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 Satt. Ég vil. Tilbú. Skipan. Já. Já. Tilbú. Skipan. Tilbú. Já. Skipan. Já. Skipa. Já. Tilbú. Skipa. Já. Já. Tilbúin.
Hver þar? Já. Skipa. Skipa. Skipan. Já. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Tilbú. Já. Skipa. Já. Tilbú. Tilbúin. Skipa. Hver þar? Skipa. Skipa. Hver þar? Hver þar? Tilbú. Tilbú. Já. Hver þar? Já. Hver þar? Skipan. Hver þar? Tilbú. Já. Skipa.
힙합 틸보 야우 Hver þar? Tilbúin. Já. Tilbúin.